Ciööt ɛmɛ cɛ yuɔr nhial. Ai, ai. Kam puu ɛ mac ɛ pɛn ɛ raal ɛ ni kɛn. Will you keep quiet? Ma ki ji̱n mi ji̱n dhol ci waw mi lɛl ŋi̱eec. What? Wä kɛ tɔ gör ji̱ kɛn la wä dee yɛn wä kɔr. Kɔr min. Kɔr bär dee. Ciɛ dhol ci waw. What? Ŋa̱th a thok brother. Ŋa̱th a ɛn ciɛ dhol ci waw la thok. Ɛn dhol ci cany. Kä ci thiek. Ɛn ma kä ci ŋot ba kɛn dial pär ci thiek bä dee kaw wi̱i̱ thor dee la ci thiek bä dee wä kɛ kam jor dee jor dee wä dee kɛ. Te bi cok bi jiɛn kɛn. Ɛ bat thok dee ci thiek bä. Dee bä nyɛk kɛ. Thor mi di rɛn dhol ci. Ɛ li ŋot paraŋ kui̱. Bi nyɛk kɛ cok gɔaa di nyɛk kaw wi̱i̱ thor dee li te wä kɛ te wa na ma wa gɔk dee. Ka thin dee dee ku gɔr ci du deri wä deri kɛ ma cɔp lɛ. Ka thiäŋ. What? Ka thiäŋ ci kɛ cɔm ni nan te ba yuan a bol ma nyɛ kit ko jɛ duɔk wek na. Ɛ, but the thor bɔ, an ciɛn jara bɔ. Ala tar mɛn tar. Ɛ, li mun paraŋ. Bi nɛn a lak. Kä ŋun nɔŋ lak gɔ̱a̱r ɛ Gaa-jaak ŋun nɔŋ lak thin ɔ. Ɛ, but gua̱r dɔŋ ni wal jiɛn ni jɛn lak kä mëë cam ŋun a kɛ lɔp ɛ ŋuɛ̈r run ti kɔn. Ɛ, cɛ cu ɣäm Gaa-jaak. Ku liɛl ni muɔr wä yaŋ a lɛr yɛ ma. Tääpɛ cɛ thuɔ̱k bä, thia̱k bä nɔ, ji̱n bi la nɛn ji̱ rɛy rɛy gua̱c cär bä ji̱n comedian. Ala te comedian ni kɛ panan diaal, wä kɛ rɛy jakä mat kɛɛl kɛn diaal. Wä kɛ bi na wä kɛ. Ŋut dee bi dhɔl yɛn, galat car kuoth mɛn do̱n luɔth ɛ kan mɛn, ŋut dee bi dhɔl yɛ pal kɛn ɛ diaal. Gan ma nɔmɔ gan ma ciec ala kɛ gan ma, ala nuɔr diaal, wä go̱r, ala nuɔr mi kɛ lɔcdɛ dɔŋ bä ca go̱r ko̱r. La ji̱n mi kɛ lɔcdɛ dɔŋ bä dee te, you know, guic kɛn wä ji̱n mi ji̱n nuɔr mi comedian dee wä ko̱r. Ji̱n ŋa̱c ji̱n ram mi jiök ɛlɔ̱ŋ nɔ. Ji̱n ram mi dee rin mi nuɔr riɛl wä kɛ ji̱ pɛn.